É como pessoal, mo ki sta go tudo tranquilo, ta spera ma sim, nhos ser bem-vindo ali na canal. Nhos bate entra logo ta poi gosto. E bo que é fã de Tony Fika, baza comentário lá pa sabe qual desse música que mais bu gosta. Pamodi nu ta trazer nhos alguns novidades desse artista e para nhos me lança assim novo tema. E nesse vídeo nu ta trazer nhos li um cheirinho. Então nhos fica ali pa nhos ka perde num detalhe. Tony Fika que tem feito algumas participação na música de outros artistas e tem destacado muito, tipo, em grande. Tem mexido com o coração de minis, para falar a verdade, tem mexido com o coração de minis. Minis que se aguenta com tantas melodias e forma que Tony Fika se traz esse tipo letra e alguns ta fla, mas ta conta histórias de sua vida. E recentemente encontro com o Tony Fika na Tchombon, num evento que estive lá ta participa. Então na camarim ta partilhava, mas chega lá uma senhora nele ta fala, mas tem que preparar-se antes de lançar música. Exato, tem que preparar-se, tem que avisar-se para se preparar, que hora que tem uma ceia para ministro que base água. Yeah. Não sei canto que chora na música de Tony Fika ou não. Certo ou não? Para começar, a trazer se participação na música de Lipe Monteiro, música chama Tem que Bai. Nós fica com um cheirinho. Não sabe matar, sem alguém. Desculpa, mas sabia, uma relação tá fria. Também cerca de 3 semanas atrás, Tony Fika fazer participação na música de CJ Patronato, que também com o tema Bufalha. Nós ouvimos? Nós com um cheirinho. Oi, amor, que vou fazer que ele comigo? Põe coração só tá sofrer. Bucaxinte é novo tema de Buguim Martins que te conta com participação desse artista ali que a fala nós dele hoje. Tony Fika, exato. E Tony Fika que decepciona. Bem nesse estilo próprio e... Yeah, eu sei com um cheirinho. More que vou vai sem mim. More que vou deixar ali. Agora, mais novo tema de Tony Fika, também com o nome de Forte Chora, tá conta com participação de Levi. Forte Chora ou não se prepara para chora? Bom, a mim se quem interpreta esse tema, certamente o ministro também chora naquele tema ali. Se você chora naquele tema ali, você tá falando, ok? Na comentário, para saber. Nós chega um cheirinho. Esquece. Ah, mofrava, mamuca tá deixando. É notável o talento desse artista que, tempo em tempo, tá conquista o coração de pessoas e tá afirma nesse panorama de música ali na Cabo Verde. Certamente tu não fica sempre que é top de top, cá, que mais pessoas te desejam passar na palco, que mais pessoas te ouvem música e ele tem feito um trabalho bonito. Tony, continua e sabe qual é? Avisa meninos antes de lançar esse tipo de tema que depois chora, tá? Pensa comprar lencinho, porque chora é certo. Bom, pessoal, nós que é fã de Tony Fika, nós partilha esse vídeo para mais pessoas bem ali e nós deixa no comentário aquela força, não te conta no próximo. Love.